Azikacaci ncam izizathu ezikhokhelele ekubeni abantwana ababini bomntu omnye bahlabe babulale umama wabo kwilokishi yaseMlazi eThekwini. Omabini lamantombazana umntu nodade wabo nabaminyaka ingamashumi amabini ananye neshumi elinesihlanu baseluvalelweni. Yintoni engakhokhelela ekubeni abantwana babulale umama wabo? Lo ngumbuzo olengalenga ezingqondweni zabamelwane benkosikazi eminyaka ingamashumi amane anesine yaseMlazi ecinywe igama ngabantwana bayo abangamantombazana. Abamelwane bathi lo wasetyhini uyaziwa kakhulu engingqini, ebethengisa amashwamshwam nelekese ekhayeni lakhe. Batyholwa ngelithi phezolo bambone engena ekhayeni lakhe evela kuthenga isitokhwe kwimizuzu nje engephi beva ngesikhalo sisitsho endlwini yakhe. Ngomunye uqala ufikile endaweni yesigameko ukubona ukuthi kwenzakaleni ngoba ngithe ingane ayivule ngamfica umayelele kugcwele igazi igcwele indlu yonke laze laphuma nangewindi. Usapho lusothukile sesisiganeko. Lento kade yaqala nendaba isisema-social workeni behlezi bexabana naye njalo bemthuka, waqala ngokumshaya ngempama. Bahamba yophuza abadaka bamshiye nezingane umana nje bebemhlukumeze nje kahle hle ngoba engafuni ukuthi avume lezi zinto zabe ngasela abazenzayo ukubhema insango nani belwa naye ngalo. Bobabini ababantwana bakamfikazi babanjiwe yaye baza kuvela enkundleni kungekudala. Imela ekurhanelwa kuba isetyenziswe ngabarhanelwa isezandleni zamapolisa.